Hai guys semua, Assalamualaikum. Balik lagi di channel aku, sama aku Leni. Di video kali ini aku mau kasih tahu kalian gimana sih caranya dan tipsnya untuk mencari selingkuh. Enggak. Kenapa aku pakai earphone? Karena situasinya tidak terkendali dan banyak sekali efek-efek tambahan. Jadi maafkan jika terlalu ramai suaranya. Ya nggak apa-apa ya, tolong dimaklumi. Oke. Untuk kalian yang suka banget menambahkan backsound atau efek suara tapi masih kena copyright. Nah, yang biasanya pakai backsound nih di videonya tapi masih tetap kena copyright, kalian bisa pakai backsound no copyright atau bebas copyright yang ada di YouTube. Karena YouTube sudah menyediakan background dan sound effect bebas copyright yang bisa dipakai oleh para YouTubers. Nah, sebelum kalian menonton lanjutan dari video aku, silahkan untuk yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu, oke? Oke, silakan kalian buka Google Chrome kalian atau jenis pencarian yang kalian punya. Nah, di situ kalian buka YouTube desktop. Nah, silakan dibuka YouTube desktop. Kemudian login. Sabar ya. Login, lanjut ke studio. Kalau misal tampilannya kayak gini ya. Maaf ya, kalau misal banyak banget sound effect efek-efek suara yang mengganggu, tolong dimaklumi, oke? Nah, ini aku udah masuk ke webnya dan aku sudah login. Untuk kalian yang belum login, silahkan login terlebih dahulu di YouTube Studio versi web ini. Dan kalau sudah, nih di bagian sebelah kiri itu silahkan kalian scroll paling bawah. Nah, di bawah bagian yang monetisasi itu ada bentuk nada, silahkan kalian klik itu. Klik, sabar ya. Nah, di sini ada koleksi audio tulisannya. Musik gratis dan efek suara. Di sini kalian bisa pakai efek suara yang mau kalian pakai sesuka hati. Ada nih di sini untuk musik gratis ya. Untuk musiknya ada tracknya, ada genre-nya. Silahkan kalian pilih sendiri genre-nya sesuai dengan video yang kalian buat. Kemudian kalau sudah ada moodnya, kalian dari keadaannya gimana, bahagia, ceria, sedih, atau menginspirasi, romantis, atau pengen cari background yang tenang, kalian bisa pilih. Alat musik, di sini ditentukan juga alat musik. Kalian mau pakai alat musik drum, akustik, piano, trompet, itu bisa kalian pilih sendiri-sendiri ya. Nah, untuk durasi bisa kalian pilih dari yang waktunya 30 detik sampai yang 5 menit. Tergantung lama waktu video yang kalian buat, jadi kalian bisa memilih jenis backsoundnya berdasarkan lama waktunya, itu juga nggak apa-apa, atau mau diulang 2 kali backsoundnya juga nggak apa-apa. Nah, yang perlu kalian perhatikan yaitu di sini di atribusi. Atribusi itu ada tulisannya tidak perlu atribusi dan perlu atribusi dan semua lisensi. Perbedaannya nih ya, kita buka satu-satu. Untuk pertama ya, tidak perlu atribusi. Tidak perlu atribusi, kita klik potato deal. Tuh. Di bawahnya ada keterangannya, Anda bebas menggunakan lagu ini dalam video. Berarti dalam artian kalian bebas menggunakan tanpa nanti adanya copyright di video kalian. Jadi kalian bebas, terserah kalian mau pakai gitu ya. Yang selanjutnya yaitu perlu atribusi. Kita lihat.
Atlantic Twilight. Nih, Anda bebas menggunakan lagu ini dalam video, tapi Anda harus menyertakan hal berikut dalam deskripsi video. Tuh, untuk kalian yang mau pakai musik ini bisa, tapi asalkan kalian harus menyertakan ada suara ayam, maaf, menyertakan sumber dan artisnya. Tinggal kalian copy paste aja, nanti kalian taruh di bagian deskripsi video kalian, kemudian dicantumkan sumber dan artisnya. Sudah. Kemudian ada semua lisensi. Kita lihat semua lisensi. Semua lisensi itu ya campur-campur antara tadi yang atribusi dan tidak perlu atribusi gitu. Jadi kalau menurut aku sih, aku saranin kalian pilihnya yang tidak perlu atribusi, karena itu lebih memudahkan kalian untuk nggak harus kasih sumber-sumbernya lah atau artisnya. Jadi kan dari sananya udah dibebaskan, tinggal dipakai-pakai aja lah gitu intinya. Udah. Kemudian di sini ada efek suara. Kalau menurut aku di sini efek suaranya tuh nggak terlalu banyak ya. Ya gitulah pokoknya, ya wajar lah ya. Di sini nggak cuman suara sama kategori aja. Tuh kalian mau tinggal pilih-pilih yang kalian butuhkan, kategorinya apa, air, alam atau yang lainnya. Sekarang untuk cara mendownloadnya itu mudah banget. Gimana caranya? Silahkan kalian klik bagian ini. Aku zoom ya. Nah, bagian ini, bagian tanda panah download ini, tinggal diklik aja. Tuh, langsung mendownload. Jadi itu lebih mudah, nggak harus buka link-link lagi, link-link lainnya, kalian langsung klik aja, langsung ke download. Nah, gimana? Apakah membantu? Kalau memang membantu, silahkan kalian like dan jangan lupa di subscribe. Untuk yang belum di subscribe dan untuk yang sudah di subscribe aku, terima kasih dan selalu dukung aku untuk video-video selanjutnya. Nah, ini sudah selesai dan siap digunakan ya, ini kan. Oke. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.